Azkarawel et Maître Saheb. Aslamaynich, Gorkemsley. Le micro est nich. On ne peut pas déchiffrer qu'il y en a qu'un. Elle dit le micro est nich. الزلف لا كنت الزلف لون اكل مثلا فينا تسلو ثان ميرث كنت ثان ميرث نون يعني ثان ميرث يوغر ولا يقفايلي كندا في العراضه ياكيا اي ما غدنش شدم وكدن مسلاي وكدن سقردش كرا تيكتي وين نا كرا تيكتا في مسالت يعني في متي سوماثا خاطر شبايا ربي اكن دينا مس مست تومر ثانيا ثمسة تمطوس وثانيا كان تمطوس نخفي المزان في تين تومر وفال إني في نتيس ثوق ذو ثبنا غفت للي ثبنا ذا غنا فو معاذل يار تمطوس ورقاز إيش بيار بس قي لها سلعان تكتي وناقي وكد سقار الشم ذاك لنا ذا غاق لغا تسمى ما كان قلاغ ديال 8 مارس وال 8 مارس تحس بالثاره وسعانت الحق في دينان باللي ماشي تسمغران تلاوين الا قد سيلي تسمغران تلاوين ديال كازن والا قلاغن هذه اللي يعني فاس اذ يلي وند هذه حسانيس يعني يدوا انتروجي سا كونسيونس يوند ينا هذا يخدم من روتر ذا شو ان بغاش نخدم هو كان نصوص ان يسدو ça doit être un moment de ressourcement et d'échange justement et du libre débat, j'allais dire, sur toutes les questions qui agitent aujourd'hui la société. Je suis venu à Kenya, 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 نلزير سو مثلا من الى قن ولي شدنا الاخوان انا قصدي كنت ادي مسلين فانشتاغي غادي نضرب لك الجزائر في اكتتام زواروث ذاك نض الصح ما قبل نفذو يلهاو ادر سميثي هاث مسج جميله عبد الله شفد مليح كاتب ياسين ذا ميارو وذيون يقدش فينا طاس في مازيغ في مصلي في فوزار النغ يناد ذي الجي ريبوبليكان نيميرو زيرو ديسمبر 1980 فاسيني غطاس ديال النغ نلا نسرقو نسولي ثم ثم كان غير ايمانات في الدن يقرد يولو مسلاي يديو رافيك سينيك كونت اون بونس كون فام ديريج ا سو بيي ايمونس دون الجيري ايتي لو سونتر اي كونت اون بونس ا لا كونديسيون اكتويل دو لا فام الجيريان اون ميزور لو ريكول À plus d'un millénaire de distance, on peut s'interroger. Il a qu'un sexe. L'égalité, le statut de la femme en Algérie, j'allais dire, elle est fortement marquée par les stigmates d'un dualisme juridique contradictoire et stérilisant. Il est contradictoire parce que. غير لي كونتراديكتوار خاطر نتكلي خفي من النقط تكلي خنا غوز غير حكم سيدي نسينا رسيا لكن قارند بليك الى قاسي دندم سك سي الدين الى قاسي دندم سي الدروا ميزولمون بار كونتر لي زوتر لوا يعني انا يعني الكود سيفيل الكود كوميرسيال الكود بانكير الكود لو دروا دي زافير الكود بينال وكذا كل نجبد هني سي لا ليجيسلاسيون فرونسيز سي لا ليجيسلاسيون كولونيال دونك كان داني انا ازال تمطو في ثمتي اثني انا دونك الى قي وكنت فمطو اتقيم تسواحبس تسواحبس الدخان نغدا خنت واشولت اي لي ستيريليزون باسكو اون زميره لا ودنو فارا لا سوسيتي اكزمرن الطزار زداف اكزمرن يعني اتفك افوذ اثل اليوم اثوك ذوث يما يلهان السلام لكم الدن ما الا فنا غف محياف غف محقرانيث نوظار الناس فوستين ايمي يشبه ربي في متين تفدد اكن في الدين ما ستوليت ايه وقيا ما يبغى الدين سيكو انت ليخ لاغن في ثلاثة ثلاثة ما نولي للتكست ولا بغا مزمار دم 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 لا كونستيتيسيون يعني القانون مزون تمور أثناء مسحة بيصير problem connection أثناء جديوال اللي هي ميديوال يزمر دي كمل أي تسلم يا خي أمن سلة جميلة حكي سقارة عليها عمران سوى لغو ولا شو ديال أنا ولا أروش الدول هي
ناس صاحبة ديوغا لا فوكاتو ديوغا سوازاليس لا كونيكسيون اللي تمور تاك لي سوازاليس جميلة ثاني غالد باردون ثاني زاد غالد مكيني جو الفوا باغ كونت الميكرو ينسيغلق مس بالك ها ثاني غالد دا روح كمل اولي كمل بعد كمل غا فم سوايا كي دوك مارن ولي فم سيت دوك ليغاليتي دو سكس Le citoyen, le statut de citoyen, elles sont consacrées dans la constitution algérienne. Nous avons passé les articles, les maghrébins, on a même repris mot à mot une clause de la Déclaration universelle des droits de l'homme. Et des carmes, qu'il ne saurait y avoir de discrimination de sexe, d'ethnie, etc. Donc, les conventions internationales relatives aux droits de l'homme et des droits de la femme, elles sont intégrées dans l'ordre juridique algérien. Donc, elles sont ratifiées par l'État algérien. En revanche, et c'est ce qui pose problème, c'est que du point de vue matrimonial, le droit algérien, de la famille, le code de la famille, et je considère que c'est la première violence faite aux femmes, faite aux Algériennes, il confine, donc il dit enfin tout, vers le Touachoult, dans un statut de minorité, et évidemment, il perpétue d'ailleurs à son égard des discriminations multiples, donc parce que إلا قال ما إلى الوالين الناس إلا وانت حكمل الأولماء لفهم بطوث زمرت سوغال كونديدات دارا ولا ماشي كان مينيست سوغال تمام كونديدات بالأوكرة توغال ذا سلواي ما ناس شي ضغورو زمرا ديني غدخل انتوا شولت يعني دي ديسكريميناسيون dans la relation matrimoniale à travers un certain nombre d'institutions puisque à ce qui on ne reconnaît pas mais même des Canada des France on a vu que ils ont été نحسب لك الساقين في ناف دلنت يعني من فرنسا اللي يظل لك انا في 1973 donc il y a ce qu'on appelle la par exemple la responsabilité parentale nous connais mais elle est la responsabilité paternelle donc qui c'est pas une responsabilité conjointe. On reconnaît l'Algérie une discrimination puisque la clame c'est d'ici n'est qu'un l'Aqvayil c'est vrai que c'est la fin de l'Aqvayil donc إلا يزمر الحل ما يغالد إلا قد يكس لا كاميرا بشكل لا كوليكسيون دونك سي بور دي كاسيغيون لا كونديسيون دو لا فام الجيريان أما الصحاب نعم وكان تكسر لا كاميرا نعم وي بالك هذه لي سوسرا موان لوغ خاطرني تروحوا يا با دو سوسي بالك كندنس لك العالم بصح ما تبغى ما تكسر هذاك صلا كاميرا هذا هضره كي قوزا ما سلم يدك هاي اكد نسى هذا لي سيريس طونطون طري بيان دونك سي بور فير فيت نكمل كان قوال كنت سي كو اسيغي يعني لو كونستا اي لي لو كونستا ني سوفر اوكين امبيغويتي ذاك ايمان نحصا ياك بلي لو ستاتيو دو لا فام لي ثمور ديال الجزائر اي لي ماركي جزوارز ما دينا بار لا ريغريسيون دو لونسينيمون par l'hégémonie d'une idéologie, c'est l'idéologie arabo-islamiste sur le système éducatif. Fisnef, elle est marquée par le maintien, je le disais tout à l'heure, du code de la famille et toutes les contradictions qui sont très nombreuses entre la législation algérienne et les conventions internationales relatives aux droits de l'homme en général et aux droits des femmes en particulier. Et il y a aussi une série de promesses qui n'a jamais été tenue puisque la participation des femmes au travail il demeure faible malgré une éruption un essor c'est-à-dire social de la femme dans l'espace public notamment dans la scolarisation nous maintenant au niveau de l'espace public du travail elle reste encore marquée par l'exclusion dans les postes de responsabilité elle est marquée par un environnement de violence insoutenable et par le niveau de précarité des femmes. C'est pourquoi j'allais dire, c'est ce que je dis souvent, c'est que la place de la femme
dans la famille, donc dans le code tel qu'institué par le code de la famille, interfère avec sa condition dans la société. C'est-à-dire que la spécificité de la femme dans la famille se répercute fatalement sur sa condition dans la société et de façon générale sur l'exercice de ses droits socio-économiques, culturels et politiques. Donc, dans la réalité, c'est l'infériorité juridique de la femme dans la sphère familiale qui est à l'origine des discriminations et des inégalités dont elle fait l'objet dans l'espace social, économique et public de manière générale. Je reprendrai même Pierre Bourdieu, qui a beaucoup travaillé, je le considère même qui a travaillé sur la violence symbolique. Donc cette violence symbolique est la source principale des violences infligées aux femmes. D'ailleurs, nous, là, mademoiselle Tengaroufeg et mademoiselle Hunter, j'espère que je n'ai pas écorché son nom, un danoualab dit que parfois on va jusqu'à justifier l'usage de la force chez l'agresseur, chez le bourreau, et en accusant, donc en inhibant toute réaction de la femme. Elle a été violée parce qu'elle est belle, parce qu'elle s'est habillée, elle a été assassinée par son mari parce qu'elle fera star à Yegid Karm. Donc c'est ce qui fait que, j'allais dire, cette violence symbolique qui pèse plus que ce que la loi, le droit algérien, pèse sur la femme. Et pour finir, j'allais dire que finalement, malgré que la femme algérienne a pris une part activement à la lutte pour l'indépendance et même durant les années de Bérez, donc à la mobilisation patriotique, puisque contre le terrorisme, nous là, sous la win, ils disent parce que le harvent, le nifensen, le washoulinensen, le melensen, le feinsen, durant la décennie noire. Donc elles sont souvent, malheureusement, ces femmes reléguées au second plan, où la main n'est pas, et pourtant ça me fait mourir, on va dire qu'elle a été dominée par une constellation de figures féminines mythiques. C'est une Vosidihia, c'est Lalla Farman Soumer, c'est Hassib Ben Bouali, Jamil Bouhir de Mazalis ou Mazalat Senar. Donc, la conclusion, personnellement, par rapport au statut de citoyen, au statut de la femme, c'est que toutes les réformes qui ont été menées, et d'ailleurs, il faut savoir que l'Algérie, au lendemain de l'indépendance, contrairement à nos voisins, par exemple, aux voisins tunisiens, dès 1956, ils ont promulgué la Tunisie, parce que Bourguiba, parce que le président Senghara, il avait promulgué ce qu'on appelle le code du statut personnel. Nous connaissons presque plus de 20 ans, il a fallu 62, donc 22 ans après 1984. Et pourtant, j'allais dire, en 1900, il y avait des projets, mais des projets inaboutis, des projets qui n'ont pas pu aboutir donc, parce qu'il y a eu des contradictions, parce qu'on n'était pas, sûr du modèle, du projet de société qu'on voulait imposer à l'Algérie et qui puisse répondre au sacrifice des Algériens et du coup à leurs aspirations. Donc il y a eu un premier projet, un avant-projet de 63, puis par la suite en 1973, 80, en 81 il y a eu un autre projet, et ce projet a été heureusement pour la première fois, c'était Sewelnes, projet de loi relative au statut personnel, qui a été retiré à la dernière minute par le gouvernement, alors qu'il a été soumis à la plénière, l'APN, suite justement au tollé et au mouvement d'opinion provoqué par la mobilisation des militants des droits des femmes, qui étaient des enseignants, des étudiantes, et aidés, il est vrai, réconfortés par le soutien d'anciennes moujahidettes. Il y avait des rassemblements, quatre rassemblements, 81, d'ailleurs, qui avaient été ponctués par l'arrestation d'un certain nombre de femmes, ils l'ont retiré. Et rien de le projet, en 1984, qui a d'un souffrant, c'est sous le bouze, la les de et c'est un code, donc il y avait un mécanisme, il lit à la régression, à un projet de société, les barbefellens. D'ailleurs, c'est assez paradoxal, c'est à titre d'illustration, les avant-projets de 1973 et de 1983, étaient inspirés du code tunisien de 1956. Il y avait des propositions fort intéressantes
puisqu'elle visait la suppression de la répudiation en mettant les époux sur un pied d'égalité, par exemple devant le divorce judiciaire, et en même temps, elle encourageait l'émancipation de la femme, donc son affranchissement de la tutelle matrimoniale, donc lors de la conclusion du mariage. Il y a une nerf de cas, c'est pour mesurer l'incommensurable gâchis, c'est pour dire que finalement les ambitions nées dans les années 70-80 de développement, je le dis entre guillemets très vite, se sont avérées des chimères. Donc l'archaïsme, la régression avait pris le pas sur la prétendue amorce d'une dynamique sociale et de progrès. Voilà, si vous voulez, et le code de la famille, le statut de la femme, tel qu'institué par le code de la famille, est une illustration parfaite donc de cette régression nationale algérienne, plus particulièrement. Je me permettrai, sur une question que je travaille, dont j'ai travaillé, par rapport à l'exhérédation telle qu'elle a été posée sur un. C'est pour donner une autre version, une autre lecture de cette exhérédation. Je ne partage pas tout à fait ce qui a été dit tout à l'heure. Moi, j'ai révisé. J'avais une vision moderniste du statut de la femme, mais avec le recul, avec un regard rétrospectif et surtout un regard anthropologique, un 9 billion. D'ailleurs, c'était à deux reprises. Le document a été même publié dans la revue africaine de l'Ouest, c'était en 1748. C'est malheureux parce que l'État nord est contre notre identité. Sinon, si on voulait préserver la mémoire, c'est qu'on ne fasse pas. Donc les représentants de la haute Kabylie, mais la Kiskaron, qu'on va exhérer la femme kabyle. C'était pas dans le sens d'une exhérédation matérielle, et c'est là où il va falloir un regard plutôt lucide sur cette question. Moi, je pense que les Kabyles de 1748 ont été novateurs. Ils sont passés, c'est la lecture que je fais, ils ont transgressé un texte coranique explicite. C'est-à-dire qu'ils ont fait l'effort, mais pourquoi ils ont fait un ijtihad en transgressant un texte coranique explicite pour des besoins socio-économiques factuels. On va réouvrir les portes de l'ijtihad. On va transgresser dans le sens d'une ambition égalitaire et citoyenne. Donc, Imaoulan, 1748, ils nous ont ouvert. À mon avis, on peut faire une autre lecture. Il y a une année de cela, il y avait un colloque de l'université Zouzou, colloque sur l'exhérédation. Autant un certain nombre d'universitaires, avec ce regard novateur, autant au sein de pseudo-universitaires islamistes, c'est Biskra, pour nous accuser, un premier enseignement qu'il faut en tirer, il est possible de transgresser. Transgresser, dépasser et déplacer. Et quand il y a Mohamed Arkoun, le Miss Bokhalagia, si nous faisons que l'idée, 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 nous faisons vraiment, c'est intéressant. Certainement, ça prend d'autres séances de travail sur ça parce que c'est intéressant ce que vous êtes en train de nous dire. Et puis, mais en ce qui est le sujet dernier, il voulait maintenant finir Massa Ferida Zarar, qui nous aide à faire la vie, nous aider à poser des questions pour aller vers l'échange et tout. Il y a pas de souci. Oui, la journée. Merci.
روحه فريزه فريده Oui, alors merci, merci Tahbayent pour l'invitation. C'est toujours un plaisir. Alors, je vais juste lire un petit morceau de ce que j'avais préparé parce que tout a été dit. Alors, il n'est pas aisé d'aborder un thème aussi sensible, aussi délicat, aussi complexe que le statut de la femme en général. Et Kabyle en particulier, car la question de la femme est un sujet à entrées multiples, d'ordre anthropologique, social, culturel, religieux, rapport de domination, psychologique, etc. Par ailleurs, j'ai écouté plusieurs interventions de femmes et d'hommes, c'est-à-dire un peu ce qui a été dit dans d'autres émissions, et ces hommes et ces femmes ont partagé leurs diverses réflexions et chacun et chacune a apporté un éclairage pertinent. Et un des aspects que je pointe du doigt, en fait, l'aspect livré, elle l'a très bien abordé, Camira. Donc, c'est que pour moi, on ne peut pas séparer la condition de la femme de sa situation de colonisée. Et en ce sens, le sort de l'homme colonisé n'est pas plus enviable. Aussi, la perspective féministe postcoloniale et néocoloniale que beaucoup d'entre nous adoptent me semble pertinente. La condition de la femme est prise en Kabyle, est prise en otage entre l'enclume de l'Orient et le marteau de l'Occident. Et toute la déstructuration d'un ensemble de valeurs, comme le code de l'Anaïa, qui, en articulant les modalités de l'éthique de l'altérité, montrait quelle place occupait la femme kabyle dans le cosmos, qu'elle occupait dans la cosmogonie et le pouvoir spirituel qu'elle détenait. Et ça, Camira l'a abordé. Le pouvoir de la femme de faire la guerre, de mener les hommes, il est lié à un pouvoir spirituel. Et je veux qu'il est lié à un pouvoir spirituel. J'ouvre une parenthèse. Moukhal les chrétiens, par exemple. Les chrétiens, c'est un pape, c'est un évêque, c'est un prêtre. À l'intérieur du christianisme, il y a des féministes chrétiennes qui veulent avoir leur place dans l'Église. Les musulmans, l'imam, ce n'est pas une femme. Alors que la kabylité nar, la spiritualité nar, la société nar, ça fait partie des rares sociétés belek dans l'histoire, dans le monde, où la femme a le pouvoir spirituel. Donc, ça, le pouvoir ni spirituel, et d'ailleurs, et j'ai eu l'honneur et le plaisir de discuter avec lui il y a quelques jours, grâce à Mehdi. Et c'est-à-dire, il y a une déstructuration des valeurs ni kabyles. Donc, depuis 14, enfin, c'est-à-dire, même, c'est un abus de langage, même dans les sociétés dites arabes. Il y a des gens qui luttent comme nous pour la défense des droits de la femme. Donc, qu'un arabe dans le sens de panarabisme. Mais l'islam, c'est dans le sens de l'islam politique, c'est dans le sens de l'islamisme, du panarabisme, qui est une idéologie conquérante, qui est différent de l'islam ni kabyle. Parce que Mohamed Harkoun, il parle des sociétés travaillées par le fait islamique. Et le maître Sahba Darnour, nous connaissons elle a été travaillée par le fait kabyle. Par la spiritualité kabyle, le judaïsme, le christianisme, la modernité, l'islam. C'est des millénaires et des millénaires de civilisation, de spiritualité. Donc voilà, le texte Donc, la condition de la femme kabyle est prise en otage entre l'enclume de l'Orient et le marteau de l'Occident, et toute la déstructuration d'un ensemble de valeurs,
comme le code de l'ANEIA qui, en articulant les modalités de l'éthique de l'altérité, montrait quelle place occupait la femme dans le cosmos, dans la cosmogonie et le pouvoir spirituel qu'elle détenait. Ce faisant, il articulait aussi la régulation rapport homme-femme, le rapport à la sexualité, le rapport au corps de la femme et à la corporalité en général. Alors, il y a énormément de choses. Edda Nourken, une idée yéguien, je connais le Hefsar Vegien, il y a des choses que je dois rajouter, parce que la domination de la femme dans les religions monothéistes et même dans la même rôle les occidentaux. Rôle les occidentaux, vous aurez le 17e siècle, c'est des milliers et des milliers de femmes qu'ils ont brûlées vives parce qu'ils les ont accusées de sorcellerie. Donc même les acteurs de la modernité, les acteurs des Lumières, mais souffrent de la Révolution, les acteurs ni des Lumières françaises, c'est les mêmes acteurs des Lumières, de la laïcité, qui ont violé nos femmes kabyles, les militaires français. D'un côté, la laïcité, les Lumières, et ils ont déstructuré l'islam kabyle nord et ils ont renforcé l'impérialisme arabo-musulman. Alors, donc, ça, c'est une chose. Edda Nourken, une petite idée, parce que c'est trop long, cette déstructuration vient se poser sur des traumatismes aussi bien individuels que collectifs qui hantent notre mémoire collective. Est-ce ces fantômes du passé qui viennent frapper à nos portes et qui nous font entendre le enza, la complainte de ceux dont nous n'avons pas honoré la mémoire? Alors, Vegin, ça fait quelques années, je m'intéresse au coaching de vie, je fais du coaching de vie avec des femmes québécoises. Que je fais des interventions dans le coaching de vie pour des femmes québécoises. Parce qu'il a la sagesse, Rornard. Il y a un proverbe kabyle, elle le conceptualise, elle le modélise. Donc, quand je touche l'élément à guide du traumatisme, c'est l'un des traumatismes personnels et individuels, mais l'un des traumatismes collectifs, et les traumatismes collectifs, c'est les traumatismes historiques. Et madame Linda Hentour, vous avez apporté vous avez touché du doigt le thème du viol et le silence. C'est le soussmir. Et on a perdu les modalités. C'est anthropologique. Chaque communauté humaine sert les modalités, l'herméneutique de la prise de la parole et du silence. Donc, l'herméneutique ni de la prise de la parole, l'herméneutique, les modalités ni de soussmer. Et de Kharvonur Kulien, parce que si, ni de soussum soussa, à de soussumat, mais je suis mais de soussum d'araf le bâton. Ça fait que si soussumé ni tossra, de soussumé ni l'hia, ou hzi de Kharvonur Kumkhru, c'est qu'il me dit qu'un de soussumé ni l'hia. Et Kassousmi Lhyang aussi, c'est par rapport à la vulnérabilité, c'est un élément, parce que je viens d'ouvrir plusieurs portes. Et il n'y a pas de nourage, la guérison Strveilis est l'un des traumatismes collectifs 14 siècles plus tard. L'un des plus grands féminicides traumatiques de notre histoire, c'est l'assassinat de Dehyan, Edda Nourken Wagin Akunjar, parce que c'est un chantier. Est-ce toi, Dehyan, qui ne trouve pas de repos? Toi,
diabolisé par les Arabes et invisibilisé par les Occidentaux. Les historiens occidentaux doutaient de ton existence, car pour eux, il était impossible qu'une femme soit une patriote et défende sa terre ancestrale. Toi qui as suscité la haine des conquérants arabes, car ils n'acceptaient pas d'être battus par une femme. Je t'honore et j'honore toutes les femmes et tous les hommes kabyles et autres qui t'ont chanté. Beaucoup préfèrent la statue de Uqba ibn Nafir à ta statue. Mais qu'à cela ne tienne, dans le cœur des femmes et des hommes libres est érigé un temple où tu es vivante, où tu nous inspires. Est-ce vous, femmes et mazirs, qui ont été violées et capturées comme esclaves sexuelles que les premiers conquérants arabo-musulmans qui frappaient à nos portes? Je vous honore, j'honore vos corps meurtris, j'honore votre souffrance. La souillure, la honte n'est pas la vôtre, elle est celle de vos agresseurs. مس صاحبي مسلي دوكا فين كشو دان غا ستاتي يعني غا كان طنطو في تمتي مساح نتور تمسلي دا غير تمسلت ماشي تمسل تطاس تمسلي نغا في دمسلي تامين طنطو في لي سوراس تامين طنطو في ديال الحرمات تامين طنطو في الجسميس في ولادي فير كاينس خاطرني طنطو في طمطوس اسمها تكسب في السر ولا انت غاسك انت زرات تواضل ما غاسك ني عدا في الناس وين اين ولا قبل العقد اللي كان زين اكيد اكيد القاص قبيلي في لوغ تعويض خاطر باش كنا دو ان ومن زديت اطص من الشغل كنا دنا فريده اطص ايفرفان اللي لقات نتابع باش كنا دنا في يخفى وين غادنا في فرات يو غورن كي عميدي سقلي مس صاحبي مسلي دغ في الكود لا فامي كنيس قارن لو كود دو لانفامي لا دو لا هونت اسكين يل من دو بوسيغر علان ازرفن تمطوط مع تراوين قمضال سومتا ولادي تمورتنا الى قصد نرز اسم تنرز لا سكين يفراوين لي زاني 80 يكفي دو كليوين جيميرن اي ديفرنسي فيرفان فرنتد غاسك نوياد سوسمن ولا ذكر لي زانتيليكتوال سوسمن ولا يعني يمرن لان كرا لي ديبوتي سوازل نسني ميرن سوسمن اطاس تراوي لي ديفغاني وكلا دوثن تذكوذ من القانوناكي تذكوذ دعمت ولاد المجاهدة تني تفضل تطيس قال لي مس صاحب يمرني مازالي فهمت جهدنت ماشي تي مغارين مليح وثنت دي القانوناكي ولا شو سنت دي سلام ولا شو دي سنا خاطر يا ليون يا الفامناط يا الثغمر يعجبت الحاله خاطر حتى في ماني الا قيون الدين في ذات ماذا قلنا فمطوط السعارة امكان والسعارة يزرفاني الناس والسعارة غزالي زي ثمورتنا هذه لي كيسقن والناري وياض اي وياض تياض خاطر الا قرنت لي انا فاض الخيال تبحر ثني يتبع نشد لي انشتاقيك الا قال دازالي تلاويناكي سمحيها جميلة تقولي كون هذا النور Je n'ai pas lu tout le texte, mais j'ai qu'est-ce qui s'est passé en avril 80. La seule chose que j'aimerais ramener, Hamida, c'est les féminicides des Guyans auxquels nous assistons aujourd'hui. Ça s'inscrit dans la grille de lecture de la psychanalyse de la généopsychanalyse. La psychogénéalogie, la psychanalyse transgénérationnelle, est-ce que les traumatismes qui hantent nos mémoires collectives, dans le papier que je n'ai pas lu en entier, j'ai parlé aussi des viols que les femmes kabyles ont subis par les militaires français. Et les viols des femmes kabyles, c'est un tabou dont, que nous n'avons pas. C'est-à-dire de la société kabyle. On n'a pas abordé le tabou des viols des femmes kabyles violées par les militaires français. Alors, on dit souvent tout ce qui ne s'exprime pas s'imprime.
C'est une piste de réflexion, c'est une grille de lecture que je propose. Est-ce que les islamistes, est-ce qu'ils ne sont pas en train de rejouer un scénario du traumatisme collectif qui n'a pas été abordé, explicité et guéri? C'est ça l'élément que je voulais apporter. حكايات كنت معرض لي الديتاي الكلي يعني تسوى يعني في وضع كنية تفاق سبقها من غازين ذا جوز دنيمس اللي سوس مي اللي سوس بيت مصريات سقلية فريدة غاف سوس مي أطس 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 بود ما ولي تسعة سوس مي يجين دي في دي سو ذر ثنا أنا كنيس القبائل لا دغا استقسين هو من زوم بعد الجويرة سين مثلا نسعى شحال جميله اسمحي كان دقيقه اسمحي دقيقه يموت شي يروح هو ولاقي مس صاحب يحضر يكتم ليليت اساكي دي تمرت ما يزمر ديني دي دقيقه ناصنف فاش هو يدي ويث مليلي تاكي يعني ديني قلهان يعني يؤدي بزاف في الطراوسه الا قاتني السيف روح امسيو صاحب السيد تحضر جيوث تذويد تيملي ليث سيتي اون فونت ديديكاس دونك بونكتويي بار اون كونفيرونس سيت اون بسيكاناليست سي مدام فايقه مجاهد كي ا كو ايكري دونك ان ليفر سور دايور سور لو سوجي كو فيان دو تريتي توت ا لور مدام زهرار سيتي سور لا فيليياسيون اي لي فيولونس à l'égard des femmes, c'était un livre, donc un regard, des regards croisés entre Madame Chollet, connue pour être une enseignante spécialiste de la littérature d'expression française, Christiane Chollet-Achor, et Mjahed Faïqa en sa qualité de psychanalyste qui a eu, donc, les expériences enceintes. D'ailleurs, c'était avec Fizrigin, les éditions Coucou, Nmes, et l'Argaz, Iswassinen, Vemrenes. توجذوث لما الناس نزرفان ومذان نزرفان تمتوث أطلس الغشي قلاد ذين يسفرحان يمي نسقرد شد خيران تكثيويد في مسال تاقي لا فيولونس يسوى كتر نوسان ناقي ذي ثمور تاقي النغ ولا ذغا ولا ذا يعني لقى في دينين ولا تسمور في القبائل ولا ثمنا عرس قوانش تاقي يمي لقى تحصم السويسيد دو فيمينيسيد كومي وسان ناقي عدان أما لا جورناليست أما سنمس لا سيبثينين في السياف أوروبية أما سخشيش سنين ينغاب بس ذي يكورن دونك c'était un moment de libre débat, d'échange des expériences et c'est un livre que j'invite yani, tout un chacun à lire. D'ailleurs, pour, oui, votre, pour tout à l'heure, comme je suis très curieux, j'ai commencé par le lire. Je vais faire de la pub à Rasqait l'arabe. Il existe, y compris sur le, donc sur le net. Voilà, c'est une liste. Je vais vous mettre un message. قولنا تغدى عشرة دقائق ويقضى على دي مسلاي ويقضى جميلة اسمحي جميلة روح أشوفها ويقضى جميلة كنين مس كمية اسمحي سكني مس صاحبي مس كمية أول بغير الدغة لغذين دنا ثورة روح مس صاحب روح بغير الدغة لغمية نسمسلاي في الفالور كابيلة في قجي لكن دينا فيليسان يسمى مستولات بدل سامغلي نور ليكزيريداسيون ايميا نير بالقبايل 1748 بن سامغلي سمايلوس ان دان تعدان تعدان شويه نير تعدان طاس فغان بور جوستومون على دونك على لونفايش دو لقاله خطا اسمي ثامور سفنا فانشتا ما شاف عيني الهندس في الدنيا راه سورتا ام السحاب روح غرم شفيعه من السحاب ديو غال فالوك وقيلا سوس بخير وقيلا غير ومن بعدك ومن بعد المصلاه ديال هذيك شغل لا كاميرا دك فوغوال سي بو فولونسي كيلك زيدي بور ديبا سي دي بيس دو ديبا
نقد autant c'est un aspect qui mérite d'être développé, d'être enrichi ouagien. لذغة du point de vue juridique, un شوطاح le regard anthropologique, un neuf بلي القبائل ديال الوقت النيوم اماكن ميزن, donc ils ont distingué hier la notion c'est du droit civil, il y a la notion de propriété et mais حسدنا ما كنت نقصها تورث ما شاف كان ساموريس dans ce qu'on a avec une autre notion, il dit nous le fin du code du droit civil français, c'est la notion de la jouissance, le droit de jouissance, donc l'usufruit. Et mes enfants, il a qu'un son, un encart de l'ouvre à la acham en tout. Exactement. Si possible. جميلة سمحي كان دونك جو جير لو شاتيغي روح شفيعه وي جست بور فوا خاطر سيرفي لو شاتيغي دونك من بعد نفكر ولا ليندا لا دابور فريده زعما فريده زرار كي دوموند ا مسيو صاحب اسكيل يا ان ليان او اون بو فوا سو دوكيومون دونك ميل د وكيري مس صاحب ومن بعد الا مس غيلاس وعلي اوسي كي دوموندي لا بارول جو فوا لا مان دونك وي لي فغا ديك الناس تقسي الا مس مجيديس ليا ابخي Donc, on est de faire un well pour vous poser vos questions. Donc, elle est là, Iriles. On va dire, Majid, d'après nous, on va dire, Donc, on va dire, c'était une stratégie de guerre. معناس بقوس نيغ الساقين اشور يجنون تاوى ذا ردن المجمع اكندنا في سيفرات الشغلة قيم خطر سيفغي كو نقارد بلي لا روليجيون تو الطنطوس سيفت سو كي لقا سيدنين لقا لعفذ اسكي ديبي مانيس معنا ما دنا روح عرف موت القبايل اتفض بلي ما يتخميم مارد اسيف كي اللي صنف صمور ما يتخميم مقبايلي اسي تجير امور زي كي بغي غادي نير صحيح بلي البارادوكس كي غنغنى على القبايلي اللي قصدنا في سي فرنسا وارث قبايلي تاعي اللي استمرتي عزيز هكذا ام تمثال تا كي الفيولين داشيني ماذا قلا يوغيت ماذا قلا يوغيت دايني يحتمر الحبس مشا كي فيوليون يليك هذه تاع الدفلس هذيك سفلس السير تصرضى فوسيك ديك فوسيس تصرضى ضوال ولا ريزونمون دانك بلا كو ذي الكذب Merci d'avoir organisé cet événement. Je trouve que c'est très enrichissant d'avoir les différentes opinions de différentes personnes à travers le monde, que ce soit au Canada ou en Kabylie, etc. On connaît ça va sortir. Donc, depuis tout à l'heure, j'écoute les interventions de plusieurs personnes, etc. On parle de colonialisme, on parle d'influence extérieure. Dernière intervenante qui parlait des Français qui avaient inculqué préjudice à des femmes kabyles, etc. Donc, par rapport à ça, j'ai su que les femmes se mettaient de la bouse de vache pour ne pas se faire violer par les Français, pour être répugnantes. Et ça, ça prend tout un courage. Oui. Tout un courage. Donc, une kiné, c'est à sortir, et c'est une question ouverte à tout le monde. Parler de colonisation, etc., parler d'État algérien et tout. J'aimerais savoir, dans une dimension d'État kabyle, okay,
hors colonisateur, donc Kabyle, entre Kabyle, de quelle façon l'émancipation de la femme serait, disons, mieux construite? Donc, c'est une question ouverte à tout le monde. Merci. Merci. Je شفوت تسمحي يا مس صاحب شفوت شفوت هي مس مجديسي اوكي صوا زول في لاكونت زول في لاون je vais très rapidement vous dire un peu comment que je me sens à écouter, à vous écouter, vous les femmes. Moi, j'ai l'habitude de dire, parce que pour une ancienne infirmière, je dis un cas à la blague, nous les femmes. Et c'est vrai qu'à travers, la planète, la notion la problématique de la violence, sous toutes ses formes d'ailleurs, c'est une préoccupation, elle est ubiquitaire, c'est à travers, il n'y a pas un pays qui n'est pas touché, il n'y a pas une communauté qui n'est pas touchée par ce phénomène. Si on prend le cas du Canada par exemple, il se dépense à peu près 7 milliards de dollars en lien avec toutes les violences confondues, incluant la violence intrafamiliale, etc. etc. Donc, pour l'Algérie ou la Kabylie, c'est sûr que les conditions actuelles, peut-être qu'elles favorisent, les conditions socio-économiques, politiques, elles favoriseraient probablement les accès de violence. Ma question, c'est une question pratico-pratique, peut-être pour Madame Hantour, Maître Saheb, d'ailleurs que je salue. Pratico-pratique, comment réagit la société, comment réagissent les associations face à cette ampleur, à l'exacerbation de la violence dans la société? Est-ce qu'il y a des organisations, par exemple, associatives, des personnalités qui interviennent pour contrer plus ou moins ce phénomène? Parce que même ici, au Canada, il y a beaucoup, beaucoup d'intervenants communautaires pour contribuer aux solutions. Je ne sais pas qu'est-ce qui se fait en ce moment là-bas. Tanmir. Tanmir, merci Yisli. Mais il a mes armes, mais il a ouvert notre discussion. Non, Moulesh. D'accord. Et il a ouvert notre discussion. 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 إقبائيين أطفال تسالوج وسدوا تمثال أمشي بشارة ديني بدي تمثال تاجي ومن بعد نغلس المسيسي أحسن وقيلة مصا أرزقية الكوشة راح أطارك كنت زرع غارة سمحية شو غيري فأزول في لكونت أزولك في لون كنيا ماشي غادة سقسيم بس تون رمارك محسوب que je vais faire par rapport à la violence. Achimia, Thaïmats, Tsekafous, Iillis, Naritslitis, dans cette violence, justement. Comment expliquer le fait que la femme kabyle, qui a subi toute sa vie, Atsaouaïsis, Atsaouaïsilatin, il arrive même des fois, Nidad Ntsef, qui incite le fils, le frère de la fille de la Gillis, il voit qu'il est siwut, il voit qu'il est tihqar, il voit qu'il est asikis. Comment expliquer ça? Comment peut-on aller au-delà au 21e siècle, en 2021? Comment est-ce qu'il y a des spécialistes qui peuvent intervenir, qui peuvent faire quelque chose? Tanmir. مس الحنفي روح الحنفي روح ميكرو اوقد نسلال الحنفي هكا صافا سي بون اوكي بس الغرف في اللون زول في اللونك زول في اللون تدبرتي لون تمره غاس باش تمره انت لون قلنا نهضر في اللون سمعتي Mais c'est un débat très, très enrichissant pour moi parce que ça traite de plusieurs aspects. Oui. Ça peut être un sujet d'université d'été. Ça serait très intéressant de débattre.
puis Aïgar, je vais la regarder dans le dar parce que c'est de cette façon, en décortiquant, en défaisant des nœuds, qu'on peut avancer. Et là, quand on a dans le choix, la société, c'est comme ça qu'on va pouvoir avancer. Donc, la question très simple que je vais poser. Vu que les constats sont presque tous unanimes de la présence de la violence de façon globale, la société pour tout le monde, quoi. Et Arzqi vient de renchérir pour dire que c'est un système, même y compris la femme, elle participe. Donc, moi, je vais vous poser la question suivante. Pourrions-nous collectivement, poser des gestes concrets? Et je vais faire une proposition dans ce sens, j'aime être pratico-pratique. J'ai écouté Youth, l'association Smith-Segmet, Lisa Moum, et j'étais fier d'écouter ce débat. Le président, il annonçait un projet qui était en construction et on parle de refuge pour les femmes. Et c'est extraordinaire, chose que je n'ai jamais entendue dit d'ailleurs de façon globale, ni principalement. Serait-il un projet viable par lequel on peut commencer? Parce que veut pas, la violence égale existe. Mettons la base qui peut apporter un soutien et travaillant en parallèle pour aller solutionner d'autres problématiques que vous venez d'exposer et qui sont larges. C'est un chantier encore. Donc, c'était un peu ça ma question. Et c'est quoi la législation? C'est quoi l'apport? Et Hakim, par exemple, je me posais la question, faire un refuge pour les femmes, c'est extraordinaire. Mais est-ce que la loi serait de notre côté pour assister ces femmes? Est-ce que la législation nous protège? Est-ce qu'il y a quelque chose qui est faisable dans ce sens? Je termine. Jamila? Oui. مسمح بيا دينير كلك شوز تان حنفي يكري لدينينو قلنا on s'en farge de la littérature de Kahina Amitura et finalement c'est un peu tamazir qui a subi la violence les lois des autres وين ديو سنة دي خدم لا لواني الناس وين ديو سنة دي خدم لا لواني الناس اني دات سيلا نقني Par exemple, la violence faite contre les femmes, mettre le parallèle. Je salue Farida, le vieux de la vieille de la génération de Kbeilin, Ndegin, Montréal, je me souviens, même à les associations, ils sont pour participer à les associations. Glimmarche, la société kabyle, même Hidkaran, la femme de l'autre. Mais quand il s'agit de leur femme, de Hidkaran, la Kabyle, Zik Massinovic, son totique érotique de Bidara, Atkin, Atabarhini, Atamina Reddes, ou Atamina Retiliak, Machinikini qui l'a empêché de venir. Donc, quand il s'agit de la femme des autres, on est tous d'accord. Nibsfahamia. Tu vois, Athénan, un redem le parallèle avec le Québec avancé, Mikining. تقبيلتنا الكيبك الكيبكي دربا سلي بالون تقبيلت اقلنا نهضر قلي السيرفيس سوسياليتي لي شحال يسبوسنا يا غينا دونك زري غامي كي الكيبكي يخدم ياك لي مزور pour prévenir la violence contre les femmes contre les enfants et tout ça afin نرثورا سيليني من غين ذاكي contre les femmes les québécois لي نسوالي من لي ميديا ماشي لي نفرن كمش القبائل باش طونك ندوكل avec la loi تنسنمت la loi تعرف la loi نتزاير ونزميرا نخدم la loi نكوني من كمش القبائل de prévenir la violence gay هاشما لي فام قلنا كالإكستيريور الدياسبورا يقزمرن نخدم دي بروجي انسامبل de former دي فام دي هنا نكيني ايني والاكم انترفنون C'est vraiment, ça passe par la prévention, la conscientisation, la sensibilisation. Et ça, ce n'est pas juste envers les femmes, mais envers les hommes, de reconnaître la limite. Un d'être la violence physique, un d'être la violence psychologique. Et aussi de sensibiliser les filles,
Amida, c'est le salon de la Fisa, Rouchinchon, Arwain Neban, Atzaran, Andatsmani, Mitnis, Andestini, Mikinir, Hafsardagi. Donc, ça prend les associations, mais ça prend le lien, qu'on garde les liens avec les associations. Aïe, forming dihina, Asintin Chigati, Ktavin, Asintin Nar, Vakagi, Vial, Zoum, Touratan, Zmer Nard, Ardislinsi, Mayous, Chapar, Gatiani, c'est très bien. Alors, ils vont participer. Et il va y avoir un travail d'éducation à faire. Et ça passe par l'éducation. أمكان تقبيلي تنطو تقبيلي دون زانيتا كابي المساء كامل فيك هضر ميكو ميمطان المساء كامل عيد انت تسلويت وموسوم أجر غلان إمازيغان دارك لفان غريمون ديال الأمازيغ سوى زاليس سيتي كتنظن مرحبي سمغورنا بغضي الله خاصة كمين يمشي تتواليض أمكان تقبيلي تنطو تقبيلي D'abord, j'aimerais d'abord répondre à une question. Quand on a parlé d'un centre pour les femmes, okay. Notre association de femmes de Kabylie, nous avons déjà créé une cellule d'écoute pour les femmes en détresse. Il faut savoir que nous avons résisté pendant 4 ans, mais faute de moyens, on ne pouvait pas y aller très loin, faute d'argent. Et on ne pouvait plus payer le loyer, ça coûtait cher. On ne pouvait plus payer les avocats et les psychologues. Et pourtant, il y avait beaucoup de femmes qui appelaient. Il y avait beaucoup de femmes qui appelaient anonymement ou qui venaient dans le centre. Et je peux vous assurer qu'il y a beaucoup de violence dans la société kabyle. On ne parle pas, mais il y a de la violence. Il y a de la violence à l'intérieur de la famille. Il y a de la violence dans le travail, les harcèlements, on ne parle pas souvent, mais il y a beaucoup de femmes qui sont harcelées dans les lieux de travail, à l'université. Il y a des femmes qui sont, il y a des jeunes filles harcelées dans les lycées. Il y a des femmes qui sont harcelées dans la rue. Et pour la deuxième question, moi, quand on parle, parce que Hakim, quand il a parlé de l'ijtihad, c'est vrai qu'on peut faire l'ijtihad, mais quand on n'a pas le pouvoir de décision, quand on n'a pas nos propres institutions, réellement, qu'est-ce qu'on peut faire? C'est ça la réalité. C'est aujourd'hui, on peut faire l'ijtihad. On va se réunir quelque part en Kabylie, on va décider de quelque chose. Mais c'est la décision. Est-ce qu'il peut être appliqué dans l'état actuel des choses de l'Algérie? C'est impossible. La réalité, elle est là. C'est-à-dire l'école, c'est une agression envers les femmes, envers les mazars, envers les médias. C'est la même chose, il n'y a pas de médias. On n'accepte pas les médias amazirs, on n'accepte pas des médias kabyles, il n'y a que des médias anti-femmes et anti-amazirs. Dans l'école, même les crèches, il faut y que les parents, des fois, de temps en temps, jettent parce que je suis en train de faire un travail sur les manuels scolaires de la crèche jusqu'à l'université. Prenez un livre pour les enfants de moins de 5 ans. Toutes les femmes dans le livre, elles sont voilées. Quand on montre à un enfant de l'âge de 2 ans jusqu'à 5 ans, jusqu'à 6 ans, que la femme il est voilée, à un certain moment, quand il voit sa femme, sa mère, son voile, pour lui, c'est anormal. Ça commence de là. Parce que quand à l'école, on apprend à l'enfant, « Omar, il a le mal'ad, c'est clair et net, on a destiné la femme pour la cuisine, l'homme, il peut y aller jouer, etc. Et là, on n'a aucun pouvoir de décision. Autant que Kabyle, nous ne pouvons pas. L'expérience a été faite, nous avons eu des députés au niveau du Parlement. Ils étaient minoritaires. Est-ce qu'ils ont pu changer les lois ou empêcher des lois de passer? C'était impossible. Parce qu'ils sont minoritaires. Le projet de l'Algérie, de la majorité des Algériens aujourd'hui, il est en contradiction, il est en opposition avec ce que les Kabyles veulent. C'est ça.
parce que on doit être à un certain moment clair qu'est-ce que nous voulons. Les Chinois, parce que les Kabyles en général, ils savent ce qu'ils veulent pas, mais ils ne savent pas ce qu'ils veulent. Nakada kun vrara wa kun vrara wa gimir, mais ils sont vrais. Et je le dis, je le répète, mais dans les cadres des peuples, les droits des peuples autochtones, sans institution, sans le pouvoir de décision qui nous appartient, eh ben nous allons continuer très très longtemps à subir ces injustices, à subir le statut de mineur à vie pour la femme. Linda Hentour, atassi di mislayen ba tzemreḍ ad d'inna kra. Amikro. Micro une Melinda, s'il te plaît. Yo gadi ldi. Et tslem. Très bien, oui. Je suis secrétaire générale du NIC de prévention. Donc, nous avons fait la prévention, nous avons des psychologues, nous avons des juristes, nous avons l'orientation juridique, nous avons l'accompagnement. Nous avons un certain stade par exemple, si les gens qui sont en détresse, nous avons un psychologue pour la prise en charge psychologique et nous avons un service. C'est où je suis allé en prise en charge. Si quel matin on doit devenir il a de le faire, il fait qu'un aile il y a raison. À ça on doit avoir l'orientation juridique, mais matin on doit bad erreur. Que tu vas voir de faire aux merdards que demande. Let's le winner de faire un dieu faire un ticket. C'est un quel gazim c'est un alcoolique qui est fier qui est heureux. Il n'est mis le noir de l'homme zéis. Ça va faire si mal ni au carni de tu vas le voir de نك تو غير سي مقريستي مزيين وقدر لانسيست وقدر شو استخدم الا ديبوزي بلانت مي فوضا التريبيونال اولا مزوارون اس دينا لو جوج انيس ما تحشميش ديبوزي بلانت على راجلك دونك اللي باسي دو ستاتو دو لا فيكتيم على كوبابل سورا لو نسيتيك ديبوزي بلانت دونك نسيتيك ظلمن دونك اون دوا ريفوار لي تيكست غيان. Est-ce que je peux dire quelque chose pour Linda? Le mouvement associatif, pour le moment, à clair des stades, l'accompagnement, l'orientation et la prise en charge psychologique. Nous aimerions que tu aies un point de vue. Merci. Jamil, est-ce que je peux dire juste quelque chose, Linda? Vas-y, Rafa. Toi, Linda. Ce n'est pas seulement pour la femme. Il y a plusieurs années, quand j'étais à Alger, je vivais à Alger, il y a un jeune adolescent et aussi il avait son marteau. Il jaillait sur les trous dans tout son corps. Et le médecin du quartier, il a un certificat, il a déposé plainte. Le médecin, il sait où j'ai dit. Il veut bien si Nayes Oulid Krah dépose plainte à Fillek. Il y a Nayes El Khabatis. Et voilà, c'est ça. Tenmir, Messa Farida. Ozara, oui, Vranet Gano, Messa Saheb, Messa Vrada, dans notre clan, Wagging dossier, comme Koran, et Tas Telufa, Yes, Shudin Kirkul. نعم بيني قوارن اسمع يوني يعدين تيليسا يعني دي عدي لالين نغوش توذر فمذان أرى يفكين على خطر ولش ورا يوتن غفي مذان لقي وثنية اللي حارف اللسن وثنية حود سي الفاطلة مقرن نغسي في الدروش خطر اللي يد كاي ديكا خطص تغاو سيوي وركصة وضع مس صحيح سجاك نقارن القبائل الشغال تدر في مقاريس إنه كنا حد مزيف قواني هني غفلانة ذي مير مشيت سمسالتين زمان أتسنفرو كان كس سوا و دقباس إيش بير بطاس كفر كانت جوفة يجي مثلا مدينة وقال الطبيب ثي ما تستكفوس ذي الليس إيش بير بيوم ولا قرد إنه ولا مش مكان خطر ولما داريان ترفاي qui a été fait par une autre Kabyle d'adoption. C'est le Camille Lacoste du Jardin.
Bien sûr, la reproduction, la représentation, c'est de la représentation sociale par les femmes, les mères contre les filles. Mais Ishbar Ben, non, c'est dans la culture kabyle, elle est gardienne de la culture. Mais elle reste prisonnière aussi de ses valeurs, de cette culture. Donc elle reproduit, mais ce n'est pas elle le bourreau. Le vrai bourreau, je pense, c'est le regard de la société à l'égard de la femme. Et pour rebondir sur la question de Riles, est-ce que, comment est-ce qu'on voit, comment est-ce qu'on peut bâtir un statut pour la femme kabyle? Je pense qu'on n'a pas à le faire autant que kabyle. On doit le faire autant qu'humain. On doit l'exprimer par notre adhésion aux valeurs universelles. Ou la Karen Nghalien, ville tabouyagien, les islamistes, les arabistes, parce qu'on a l'égalité. Sous le prétexte que ce sont des valeurs étrangères à l'Algérie, à la Kabylie. Non, c'est l'égalité, l'égalité, la non-discrimination, le respect de la dignité humaine sont des principes inhérents à notre humanité. Donc, on doit rester dans cette adhésion aux valeurs universelles. Tout à fait. C'était pas la question. C'était pas la question. Oui. La question, c'était par rapport aux différents colonisateurs, OK, dans la société dite kabyle, OK. Comment moi, je pense qu'il n'y a pas de conflit. Comment l'essor de la femme peut être appliqué dans un État kabyle, si on aurait un État kabyle, dans une éventualité d'avoir un État kabyle. C'était pas dans des valeurs universelles, dans les droits. Vous avez parlé des droits de l'homme. Dans les droits de l'homme, c'est clair et net. On parle de société maintenant. On parle de la société dite algérienne et la société dite kabyle. Donc, dans la société dite kabyle, dans un supposé État kabyle, comment l'essor de la femme, OK, comment la société kabyle peut adhérer et pousser l'essor de la femme kabyle avec ses traditions, avec ses... C'est son histoire, etc. J'ai entendu Feridat parler de faire un hommage à Dehia, etc. C'est vraiment comment appliquer ça dans un supposé État kabyle. En fait, Ariles, vous parlez de l'opérationnalisation de toutes ces valeurs-là. Je pense que... Absolument. Alors, l'opérationnalisation, il faut y réfléchir. Et à mon humble avis, je ne suis pas spécialiste, à mon humble avis, que ce soit dans un État kabyle ou que ce soit dans une société algérienne qui renoue avec sa tradition amazir, je crois que l'un des éléments essentiels, c'est se libérer de l'aliénation. Et ça rejoint comment la femme, elle, parce que la femme, c'est une courroie de transmission et l'éducation de la femme, elle a insisté sur l'importance de l'éducation. Je suis complètement d'accord avec l'importance de l'éducation, mais le problème, quelle éducation? Comment on lave les morts? Alors, d'ailleurs, les islamistes, c'est le nerf de la guerre, l'éducation. Alors, quand la femme, au lieu de transmettre la kabylité, je n'idéalise pas la société kabyle, c'est-à-dire l'idée, c'est qu'un macrid dans Jamilan Adar, sur un min ksurke, il fait sel min ksurke, sur savre les colonisateurs. Un macrid dans caméra, ou une génération, on chdi, marèche garra, sur un min ksurke, sur savre, n'y a qu'ni karma, tobl, ou n'y a qu'ni du sénédic, sur savre,
ملك سلك فرصاد لكم مدين أدنى قيمي من نغنظر ذا شو ياخ إسا ستن peu importe, c'est un travail absolument essentiel à faire, c'est le travail de la prise de conscience de soi et de la libération de l'aliénation spirituelle, identitaire, etc. etc. تنميت مسا زرار تنميت دونك احريشا جين يوسف درتا غرينس تيت يعني اون ويل اون زميره راه عندنا نفكني بوينت تاعين الوقت اللي كان يليون يليوث اتخمم اماكن يدنا الحنفي اماكن يدنا ليندا حمدور اماكن يدنا كاميرا اتصبو دي دن شرا انت باهيلن لا دي بروغرام لا دي بروجي سي سولا ديتمور في وكني يعاونن في لوين ديك المطره وكذا ديني جارزن وليك زمانات ني عيون اي واش ولا مي زغني الا كنخمم انا خمم الكلي يتمثال النظام مثلا كغاصا واض اليندا تنمير تنون طمقران تي وحريشه كي وسين ثورا اورما صواب اليندا